Se bomo počasi poslovili od Light me up, don't you stop, 'cause tonight it's on the line. Show me how you get on down. Close my eyes, take me for a ride. Got to be you. So come and light me up. I still need your fire, baby. I still want you by my side. Light me up, let me touch the flame now, baby. Tole mi spet nekaj ustvarjamo oziroma čistimo. Evo, to imamo za avto, za znotri. Draga moja KIA. Se bomo počasi poslovili od tebe. Treba je danes avto spucati, ker jutri gre bye bye. Tako da, how long did I have this car? 5 let. Super avto, res. Priporočam vsem. Je luškan za voziti. Služil si mi zelo dolgo. Ne vem, kaj se je s streho zgodilo. Ali je umazana, ali pa barva šla dol. Tako je to. Ja, ki jo imam že od 5 let. 2019, tako da. Ja, zdaj treba čisto generalno se spucati. Evo, in ko sem imela vse tle, ne vprašajte. Še plavutke sem imela tu noč. Čisto pozabila na to, da imam plavutke. Zdaj se počutim tako Irena pa Luka, ko sta čistila svojega Rudija. Tako da, jaz pa nimam imena za tole KIO, tako da ne vem, kaj bi bila. Blondi verjetno, če bi bila. Drown yourself in the neon. You came to this place to hide away in the dark. You tell yourself you need to move on, but when not in the shadows can ease your broken heart. They turn the volume up, you shut your mind. Wanna escape your thoughts for a little while, but when you close your eyes, I'm by your side, I'm by your side, right? You'll find me there dancing in the crowd. You tell yourself that it's over, but you see my face, I'll know the strangers though. So are you sure that it's over?
Super! Še enkrat? Bravo! Super! Lep pozdrav! Danes smo se odločili, da gremo malo na sprehod do ene plaže. Trenutno hodimo že 1,5 kilometra in smo se malo stavili v trgovinci, da si nakupimo
sokecov, jaz sem si kokosovo vodo vzela in zdaj gremo do pač ene plaže. Danes je praznik, ponedeljek in ja, prav tle pri nas ni fajn za hoditi, ker smo skozi po cesti, nimamo pločnikov, ampak dobro, no, danes ni toliko prometa, ampak vseeno, previdnost ni odveč. Pa ful fajn, takle, ko hodiš, pol opazuješ malo okolico, malo hiše, kako imajo kateri okoli bajte, tako naprej, ko se pelješ z avtom, hensko ne vidiš tega, vsaj jaz to. Jaz, ko vozim, gledam naprej, ko fijakarski konj. V bistvu ne vidim nič okoli, levo, desno. Kar se tiče hiš in tega, no. Prometi tak, ja. Tako da ja. No in to je glavna cesta. We didn't even go on a mountain yet. Imaš to Daddy. rožico? Yeah. Osnovna šola. Look at my hair. It's not your hair. What kind of tree this is? What? The banyan tree. Come. Rasta tree. It's very old. Rasta drevo. It's like a rasta tree. Are we there? Right? Ne dela. In tako da ne. Ajajaj. Kakšna mešanica hiš. Ampak tole po mojem ni glih stanovanjska hiša, mogoče kako skladišče. Evo, končno smo prispeli po 2,5 kilometrih. Gremo na Lilot beach. Bravo, mišek! Now I can go right. Kio, bravo! Si ponosen? Reci ja. Now I'm getting the hang of the leg on things, right? Ja? Yeah, now I remember. In smo tukaj. Na še eni fantastični plažici. Čokoladno mleko in mamična kokosova voda. Kaj imaš pa ti? Aloe vero? Čim?
Lokalni snack. Molok. It says diesel. Diesel is what is that? Diesel. Oil? Sel. Oh, Sel. oh, diesel. So, smisel, da je diesel. V glavnem taki olivančki, bi jaz temu rekel. Deep fry v olju niso bili zdravi, ampak tole na Sejšelih tak snack. Aha, kumna je še zdravi, kumna. Je ful dober. Pa smo še enega kupili. Tole pa še sladek krompir. Pa si tudi noter, moram odpreti. Evo, tole je pa sladek krompirček. Tako dobro. Seveda tudi ocvrto oljem. Ne priporočam vsak dan, ampak če boste na Sejšelih, to je taka lokalna snack hranica. Imaš pa tudi varianto z bananami, z tapioko, sladkim krompirčkom, kot nek čips. To je dobro. Glavno smo na plaži Lilot in Lilot pomeni pač mali otok in to je tam ali mali otoček. In plač tudi, če se potapljate, v bistvu bo to naši spet vse. Nisem prišla snorkljacem, ampak je v planu. Če bi ocenjevala od 1 do 10 sladek krompirček proti temu moloku, sladek krompir bi dala 8 od 10, to pa bi dala 6 od 10. Čeprav je ful dober tudi, ampak tale je ful boljši. To je to za danes vse, zdaj se poslavljamo, gremo domov in čeprav danes ni bil tak zanimiv vlog, ampak vseeno, dogodivščine iz narave, to so najlepše zadeve, se mi zdi. Tako da ja, se vidimo naslednjič. Čau. Ja, ne pozabite se naročiti na kanal, komentirajte in lajkite, seveda, in lep pozdrav sanskih Sejšelov. Tole so pa še nezgrajena stanovanja, tle, ko jaz živim. Wow, tole je kuhna. Noro, kak razgled. Wow, dvosobno. Super. Sicer še gradijo. Pa mislim, da bo to za turiste. Ne vem, če bo to za stanovalce, ampak tudi če bo za stanovalce, tole bo dobra cena. Ker takšno stanovanje, tole je zihar jurja pa pol, če ne do 2 jurja na mesec, če bi ga tako rentil, drugače bo pa tole cena po mojem 200 do 300 evrov na noč. Približno. Grem pa zdaj tla po bližnjici. Gor domov. Še malo, pa še tale hrib. Moja dva ste že šla gor. Fula lepa razgled. Light me up, don't you stop, 'cause tonight it's on the line. Show me how you get on down, close my eyes, take me for a ride.